Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV. Dimapur te beggars khan aste aste bishi hoi ja tu Naga manu pra bishi morom kuria aru generous hua nimite bishi hoi ase na ki nimite ase? Aru beggars khan tu sob bahar state pra ahia khan ase. Abi ground report sabo reporter Adona logote. Nagaland te beggars khan bishi ase, Naga beggars khan tu dun bi ase, aro kunba khan tu home delivery bi tai khan di thake. Tai khan nisna yate flyover opor te nabohe. Dimapur tu ekta commercial hub ase, aro moikhan jana nisna every day manu khan tu ahina itya Dimapur district tu expand kuribole nai, chutu hoi jaise, Chumukedima Niuland divide hoi jaise, aro manu tu hodai din increase hua nisna itya moikhan yate Dimapur city te bi beggars khan, bhik manga khan bishi uthi ase. Ekta concern tu ki karne taikhan yate Dimapur te ahe, aro 99% tu bahar alag states pra ahi kena bohi kena thaka moikhan dikhi pai ase. Hoi, bhik kura la bi taikhan la reasons bishi thake. Kunba khan tu taikhan itu upai nathaki kena, aro kunba khan tu negligence, nohoile bi kunba khan tu khabole nathaka nimite thake. Kintu ekta sawal tu kile Dimapur te bishi bhag moikhan itya increase hua la bi dikhi pai ase. Yate kokai bi ase, kokai ke bi ekbar hudi sabo, kote pra ahe, kote pra ase aro yate Dimapur te kiman sal bohi ase apni? Apni tu kote pra aise? Moi Guwahati. Guwahati pra? Acha. To Dimapur te ahina thaka tu kiman sal hoise? 5 sal. 5 sal. Iman sal, iman sal. To apni tu ki kuri thake? Moi yate ene bohi thake, kam paile kam kore. Acha. To apni tu bishi bhag tu yate train station te dikhi to? Nai, yate rati te ghumai ami. Hoi. To ki Guwahati te kam napai na ki hisab te apni Dimapur te ahina bohi ase? Thake to rati yate thake moi. Acha. Station te. Acha. Rati te thake. Acha, thik ase, moikhan etia yate train station la etu flyover, overbridge te ahina ase, aro yate niche te ekbar cameraman, niche te ekbar jaina, yate bi duijon tu din te, rati te ghuma nai dikhi, din te ghumai ase, ekdum aram pra, aro yate sathi bi ase, tai ke bi kote pra aise ekbar hudi sabo. Acha, sathi, apni tu kote pra ase? Moi Nagaon পৰা আছে। Nagaon pra? হয়। Acha, to Dimapur te ahina thaka tu kiman sal hoise? নাই, মই এতিয়া 15 দিন হৈছে। আচ্ছা। হয়, মোৰ ভৰিটো ইনফেকশ্যন আছে কাৰণে মই ইয়াতে আহিছে। আচ্ছা। ডক্টৰ দেখাবলৈ আহিছে। To ki apni Nagaon te kile nathaki na yate Dimapur te aise? নগাঁৱতে হাতত বি পইচা বি নাই, হস্পিটেল বি দূৰত আছে। ইয়াতে অলপ পইচা মাগি কিনি হস্পিটেল বি ওচৰতে আছে, দেখাই থাকে, বেণ্ডেজ কৰি থাকে। Ghumabi yate ghumai ase? ইয়াতে ঘুমোৱা নাই, বেলেগ বেলেগ জেগাত ঘুমাই আছে। এনে দিনতে বহি কিনি এই চেমাতে এনে আৰাম কৰি আছে। Yate ine sam phale yate train station te kiman jon nisna ahi jai, jama kuri jai? প্ৰায় 100-150 মান হ'ব। 100 nisna ahi jai rati te? হয়। Manu bishi ase to? হয়। Thik ase, moikhan aro yate opor te jaina, bishi bhag tu moi koa nisna 99% tu alag Assam pra hobi, bishi bhag tu Assam pra ahina thaki de. Etu train station la foot over bridge te ase. Acha, sathi, apni tu kote pra ase? Oh, piche te ei je, apnaloke ei je Langchangpi bosti. Acha, Assam te? Nai, ei je Diphu laga. Diphu la ase. To Diphu tu Assam ase nohoi? Acha, kiman sal hoise yate Dimapur te ahina boha to? Na, Dimapur te na, mane besi sal hua nai. Dimapur te mane, Dimapur mane bahut, bahut maza hai Dimapur. Acha. Bahut maza hai, bahut acha hai. Bahut shanti hai. Acha. Bahut shanti hai. Mane ki karne apni Dimapur te ahe? Tate apni la bosti te bi ni boha tu bohibo paribo? Na, na, ei pare, mane Dimapur laga ahile tu, mane monto pura, mane pura shanti ahe. Acha. Shanti lage. Mane Dimapur laga poribesh tu monto, mane iman bhal lage. Acha. Bhal lage, shanti. Mane manu bhal ase, Naga manu bhal ase? Ekdom pura fresh. Ekdom pura fresh. Acha, acha. Acha, ek din te apni ke ine manu khan modot kura tu ek din te kiman nisna apni ine pai jai ek din te? Na, ek din te pai jai, ek din 100, 150, 200 erokom. 200, 300. 200, 250 erokom pai jai. Na, manu khan bahut, bahut help kore. Bahut morom kore. Morom ase. Thik ase. Thank you. Moikhan aro yate phale kunba manu ke aro bishi bhag tu din te ghumai niki etu khan? Rati te naghumai niki? Din te ene yate bohina ghumai ase, yate bi ghumai ase. Thik ase, yate sister duijon bi bohina thakisile, taijon tu alag laga sound kuri neki? Acha, apni tu kote pra ase? Nai, ei Ghorapur te. Assam na? Ha, ha. Ki karne Dimapur te apni ahina bohi ase? Etia mangi asu. Mane, apni la Gorakhpur, Assam te bi bohibo paribo, to kile apni Dimapur te aha la? Etia hospitalot ahisu, tate dressing kurisu. Etia ete olop rest kuri asu. Olop eta manu 10 toka dise. Moi jana tu Nagaland pra bi Assam te hospital khan tu bishi ase, bhal bhal khan bishi ase. Ki karne Dimapur te ahi jai? Ete mane bhal ase, ete free para kuri ase. Assam te bi government hospital iman bhal ase, bhal bhal ase, tate bi sob free de. Tate moi edino joa nai, ete etia bhal lagi ase. Hoi. Apni tate Gorakhpur te bi bohi na ine apni ke modot kuribole manu tu thakibo. Kile Dimapur te iman dur pra ahi ase? Nai, tate nai. Yate ahile kunuba khanao diye. To ek din te ine apni eneka bohi na apni ke kiman taka nisna apni modot pai jai? Ek din te kiman taka nisna pai? 300, 400, ketuba 500 hoi jai. Mane Naga manu tu bhal ase, mane etu aru poisa bishi de, etu karne yate ahi jai mane. Hoi, hoi. Naga manu bishi morom kore, bishi morom kore Naga manu. Aru Naga manu dekhile na bishi poisa diye. Amar plain manu na ekdom nidiye. Plain manu na ekdom morom nai. To moikhan jana nisna etia Dimapur te etu foot over bridge tu taikhan laga headquarter nisna banai dise mane. Yate he bishi bhag ahe na taikhan etu foot over bridge te taikhan bohi thake aro moikhan dikha nisna din te hoile bi rati te hoile bi moikhan bishi bhag tu yate taikhan bohi na thakibo aro yate apni tu kote pra ase? Tene Assam para ase. To kiman din hoi ase yate Dimapur te thaka tu? Etu 1 sal hoise. Cameraman olop yate phale ahi lobi, tan yate duijon bi ase, bhai bi ase. Tai khan logote bi kotha kuri sabo. Acha, apni yate boha tu ki, kote thake, ki kam kore? Laharijan thaka mangi kini khai, ki koribo? Etia accident hoৱাৰ পৰা মানুহজনে এইটো ভাঙি যাইছিলে। কিয়া কৰেগা, মাংগে মাংগে খা ৰহা হে অভি। Moi janibole mon tu Laharijan te nathaki kina kile yate Dimapur te ahi jai? এইটো মানে জানা, ইয়াত ডিমাপুৰতে মানুহ বেছি আছে না, তো দোকানদাৰী আছে, তাই এইখন মাংগি আছে, তো মাংগি খিনি চলি আছে। Dimapur te ahi na apni khan ine, apni khan ke modot kura poisa dia la tu ek din te kiman nisna apni khan ine pai jai? 300, 400 হিচাপে। Family sob palibo, manage kuribo pare? মানে মেনেজ কৰিব পাৰে। ঘৰতে বহি থাকিলে 3 দিন, এই মাহিনাতে 4 দিন ওলাইছে, 4 দিনতে 1600 কমাইছে। এইটো ঘৰ ভাড়া বি আছে, মই বি খোৱা আছে। কেতিয়াবা মেকআপ কৰা বি হৈ যায়, কেতিয়াবা নাপায়ও হৈ যায়, এনেকুৱা হৈ যায়। Acha, apni tu kote pra ase? Ami to Tezpur laga asu. Tezpur la ase? Hoi. Hoile bi to Tezpur tu Dimapur pra bi dangor ase, Tezpur te bohile. Tezpur iman napai ajikali. Hoi. Hoi. Mane ki karne? Bhik mangibole mane kiba napai to. Tezpur te komti ase, yate Dimapur te bishi de. Hoi. Ami to churi nakore to, ami mangi kina khai thake to. Hoi, hoi, ene birai ase. Hoi, thank you. Thik ase, uncle, apni tu kote pra ase? Tezpur. Tezpur pra. Kiman deri yate Dimapur te boha tu kiman deri hoise? 35 hoise. 35. Tezpur te to wapas jabole eku plan nai? Tezpur te aro wapas najabo? Jabo. Porob ahi ase je, porob pisote jabo. Acha, mane oi fasting ahi ase, fasting pisote jai jabo. Etu karone. To apni etu aha jawa kura tu kineka kore? Auto ase, auto para jai jai. Acha, mane auto para jai jai? 50 loa. Yate para 50 loa, loi, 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 loi. To etu ase beggars khan laga advantages, moikhan Naga khan he tahan ke platform di kena ahibole mathia laga nisna he ekta itya scenario dikhi pai ase. Kile mane bishi bhag itya beggars khan logote kotha kuri kena moikhan jani pa tu moikhan poisa bishi de, moikhan generous hua nimite tahan ahi kena itya Dimapur te aste aste beggars khan bishi hoi ase de. To taikhan yate ahi kena bohi thaka tu ekta disadvantages moikhan dikhibo parise koile, dikhibo para laga tu train station laga foot over bridge hobi, aro yate Bata Charli laga foot over bridge, aro Holy Cross laga foot over bridge. Radin te iman nathakibo, rati te taikhan ahi kena bohi kena bishi letra kura tu itu ekta disadvantages, taikhan ke opportunity platform dia nimite eneka hua laga ase de. Bishi manu koi, alag alag opinion bi koi, hoi, nathaka nimite, garib hua nimite beg kuri kena khai ase. Kintu ekta side phale saise koile bishi bhag tu kunba manu tu koi ki poisa nadile bi in kind kha saman, ki saman hobi, khabole laga bhat sat khan he dibi khua laga bi manu bishi ase. Kintu bishi bhag tu moikhan poisa di dia nimite yate Dimapur te thaka itya beggars khan majority 99% tu Assam alag states pra ahi kena yate bohi kena taikhan itu koi bohi ase de. Aro ekta itu beggars laga scenario saise koile ekta business nisna, ekta gang nisna bi thaka laga bi thakibo nisna bi moikhan ekta dikhibo pari ase. Kile mane age te ekjon pra koise ki 100 nisna rail station te rati te ahi jai koise. Alag alag jaga te bohi kena itya taikhan itu bohi ase aro kunba manu family bi yate bohi kena family khan bi phali kena jai ase. Beggars khan increase hua laga tu ekta moikhan itu society khan bi ekbar sabole laga ase na nai, aro ki nimite itu bishi hoi ase, itu control kuribole lage na nai, itu public khan laga hath te rakhi dibo. Kintu aste aste itya beggars khan Dimapur te ahi kena itu Church Road, Nyama Lotha Road te hobi, alag alag jaga te taikhan itu bishi bhag public laga way bi, public laga rasta bi bon kuri di kena, especially foot over bridge te bi eneka ekta digdar pa laga bi moikhan witness kuri kena ahi ase. Ahi bi ekbar bhabi sabo, itu beggars khan ke kineka hoile handle kuribo lage. Eneka khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Hare with camera person Joy Watts for Hornbill TV, Dimapur. Itya khata break lobo, sai thakibi. The career exploration exercise was fun, right? Yes, the skill test really helped us to think about our interests carefully. Yeah, I know what I want to do in the future now. And what's that? Archaeologist. There is so much beauty in artifacts. What about you, Ikra? Oh, I'm interested in accounts, playing badminton, and I love drama. Wow, that's a lot of options. Do we really need to think about this now? Now that we are growing up, we have to take decisions related to things that matter to us. Yeah, we can't depend on our parents for everything. We have to learn to take our own decisions. That sounds so tough. Well, it does, but that's why they say with great change comes great responsibility. Yeah, like making choices. Some are easy, like what would I want to eat right now? Then there are other really hard ones that require us to think a lot before reaching a conclusion. Like I have one at hand. My friend's throwing a party at her place, but it's just so late in the evening and she lives far away. I really want to go, but my sister says I can't. What to do? I know how you feel. Last week, I was also in a similar situation. Really? What did you do then? Here's a trick I follow. Make a list with two columns. On one side, write down what happens if you go to the party. And on the other side, what if you don't go to the party? That's very methodical, Ikra. It helps us understand pros and cons and make a choice. But hey guys, I have to tell you something. There is a very popular group in my neighborhood and they invited me to join their group. Now I'm going to become popular. Are you excited? I don't know. They all think my best friend Sam is boring and not cool. They want me to stop hanging out with him. Oh, that's a difficult call, Max. You could use the Wheel of Decision to figure out what to do. Let me introduce you guys to the Wheel of Decision now. This wheel is all about taking decisions that are good for us. When we are stuck in the process of taking a decision, we should start by stating the problem in the wheel. Then we follow each step to finally reach a decision. Spin it. Define your problem. List options, alternatives. Weigh and compare options. Take a decision. Make a plan of action. Evaluate the decision. Gather information and resources. This is super helpful. Ikra, do you know what's the most important step in decision making? Getting information from sources we trust. Just like when we want to buy something, we check different shops and online too. Yes, and if we need support and guidance, we should reach out to our trusted adults. It is helpful to think in advance who our trusted adults are. Welcome back, aro age news puribo. National People's Party laga National General Secretary James Sangma Dimapur te NPP laga program ekta attend kuri homoi media khan ke khota kurishe aro Indian Overseas Congress Chairman Sam Pitroda laga racist statement condemn kurishe aro kuishe ki enika time te sob manu bi eke logote voice out kuribo lage. I think it's very unfortunate that even in today's day and age that some people have such kind of very, very, you know, racist views about the people of Northeast. I think that, you know, we as a people, you know, as Northeasterners must not, you know, allow for such things. And it is very important that all of us unitedly condemn such kind of statements. It's very unfortunate because this comes from a very highly intellectual and educated person. But still, it goes to show that today also the people of Northeast do still face such kind of, you know, racist slurs, even in this day and age. So I think that we as a political party, we've always, our motto or our slogan of the party is one voice and one Northeast, which means that we must all come together. And until and unless we come together and we, through this unity, we display our strength, I think till that time the thinking and the kind of attitude towards the Northeast and its people will remain the same. So that is the reason, one of the reasons also why the NPP came into being, is to lend a voice to the people of Northeast and also bring about a platform whereby people of Northeast can come under one umbrella and start asserting themselves. Kali ekta statement release kuria de Chakhesang Student Union khan pra Armed Forces Special Powers Act kuntu Union Home Ministry of Home Affairs pra April 1st, 2024 de Nagaland laga jaga kunuba de extend kuria laga opor khushi nathakia aro bishi dangor concern janai dishe. AFSPA extend kuria laga faisla do itu do state te mon dukh aro mon aram nathakia ekta barai dishe kuishe. AFSPA kuntu Armed Forces Special Powers Act ase, itu do disturbed areas khan de armed forces khan ke bhari takat chulawole laga power de. Kuntu human rights laga opor de nuksan aro manu khan laga rights disregard kure aro kanun laga niyam bi bia kuria ekta ase. AFSPA do manu khan laga majo de ekta mon chinta bui aro safe nahua laga bhabna ane, kuntu society laga shanti bi bia kuri de. Etu karne Chakhesang Students Union khan pra strongly AFSPA laga extension khilaf faisla junaishe aro AFSPA karne dukh pai na ahia khan laga opor mon dukh aro morom junai dishe. Etu ekla nohoi kena Chakhesang Student Union pra sob juri kena thakia aro subordinate units khan ke AFSPA laga opor eku cooperation nadibi aro Indian Armed Forces laga niche eku bi taluk thakia opor kam kuribole refrain kuribi koi kena junaishe. Union tu itu bia niyam laga opor eki logote khara kuribole laga jankari dishe. Itu khan sob opor union pra sorkar ke manu khan laga awaz huni kena AFSPA laga opor deri nakuri kena repeal kuribi koishe. Ami khan sob ekta hoi kena Naga manu opor AFSPA pra jurum kuri kena ahia, bia kuri na ahia laga opor awaz uthabole nijor laga azadi aro rights protect kuribole koishe. Etia karne iman he, sai thakibi Hornbill TV.